krư̆ lĕ. Năng ai, arăng ƀu nao ôh, hiư̆m, arăng ƀu kơpi gơ̆t, arăng ƀu. Ok, bơni ih lu ayŏng. Anŭn mông anai, ta hmâo tơm biă mơnit mông sui laih, tơl hmâo hiăp pơ ih ayŏng ah. Lu ayŏng tơl ta tŭp ih khŏm hiăp tơm. Hiư̆m pă anai mă păl ñu čuh hiăp ih mơ̆ ayŏng? Mĭt mă păl ayŏng. Mơ̆. Ñu rơwơr bit ta ñu dŏ tong čing ayŏng ah. Ñu dŏ tong čing kơ ƀuh mơ̆n, ƀuh ñu nao mơ̆n. Kơ rơngot ƀai lah ta ñu lah, kơ teh tuai ƀu iâu tong hlâo čuh iâu. Hơnai hiư̆m pă pơiă dah ñu ƀu iâu ta ayŏng. Ñu, hla dŏ tơyang mơ̆n, ñu hmâo mông dŏ đôč yơh, hla. Ñu retire lĕ bruă mă, ñu retire lĕ mă bruă ñu. Ñu retire, kơ lah ñu wơ̆t hyu, ñu hmâo mông yơh anŭn. Samơ̆ ơi ƀu hyu, ƀu thâo ƀu hyu. Tơ mă bruă nao ñu. Pla trong ñu nao. Mă pel ar kơ kơ mơ̆n, pla trong mơ̆n. Yua, yua, tơ mă bruă ayŏng. Yua, tơ kơ ayŏng lưn tơ mă bruă nao. Anŭn hrup, anŭn dŏ mă čơđai biă, anŭn hiư̆m, dŏ mă bruă. Pơ ih anŭn, mă bruă Mi anŭn dŭm thŭn ñu brơi đăp tơi. Thŭn tha. Anŭn ta anŭn kruh pơ 66 thŭn, 67 thŭn anŭn ñu brơi yơh anŭn. Pơ ta brơi 66 thŭn anŭn prăk, ñu iâu prăk, ñu tui ya anŭn, dŭm ha blan yơh. Anŭn kâo kăn thâo lĕ mĭn tui hla mĭn lah tơm năng đa 500 đa 1000 tơm anŭn. 500 1000 lu mă lĕ anŭn. Anŭn yơh prăk tha anŭn, anŭn čem. Ñu pă prăk tha ta ƀơ̆ng truh ta djai hă, ƀôdah ta ƀơ̆ng tơ ta ñrăng pral đôč. Prăk tha anŭn jing ƀing mơ̆ mă prăk anŭn, ƀơ̆ng truh ta djai yơh. Ih, ñu ka pơdơi, ih brơi pơdơi, ih tŭ tŭm pluh thŭn ñu brơi ih pơdơi. Kơ anŭn đa soi anŭn, đa 10 thŭn dơ̆ng anai, hlăm đa. 10 thŭn. Djai, 10 thŭn, mơ̆ năm mơ̆n yơh. Lah hiư̆m tha năm lah. Anai tha leh mơ̆n, čang 10 thŭn dơ̆ng hiư̆m thâo. Tơ hiư̆m pă, kơ tơña lăng, ayŏng adơi ta tui, ƀuh, hơdră. Kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta kring ta tih hiư̆m pă pơ Việt Nam hơnai, ñu dŏ hmâo tơyang hmang hă, čut hiăp klĕ mă hơnai dơ̆ng. Ta kring kah. Ñu pơplơi. Pơplơi dih kơ mơ̆ng đưm dih ƀuh kơ yua kơ ƀu khĭn yua kơ rah huĭ, pơhiăp mơ̆ng ayŏng adơi tơm năng, ta huĭ, kơ rah ta pơhiăp mơ̆ng ñu kơ ñu huĭ rah ngă gleh kơ ñu tơm năng anŭn lah, đưm dih anŭn lah. Anŭn kơ ƀu khĭn ôh pơhiăp mơ̆ng ñu anŭn lah. Yua kơ huĭ anŭn lah. Huĭ kơ pô kơ huĭ kơ ñu dih anŭn lah. Kring ih dŏ, anŭn kring ih dŏ, plơi ih dŏ, hơnai anŭn ih dŏ, ƀơi tiểu bang či ih anŭn, hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta, ñu dŏ mơ̆ ih ñu glaĭ pơ Việt Nam. Ñu wĭt Việt Nam hă? Rah ƀing ană plơi anŭn hmâo kơ wĭt mơ̆, dih ayŏng adơi đa wĭt, pơkŏl, pơdŏ, kơ anai găt hă. Mơ̆ mơ̆n. Ƀơi ƀing ñu glaĭ anŭn, ƀing kơnuk kơna Yuan ñu hĭ lĕ yơh. Anŭn hil ñu ta kăn thâo lơi. Anŭn hă, rĭm lĕ, rĭm čô mơnuih lĕ, leng ană pơ sah sah yơh. Ană sah, sah ană kĭ anăn ƀuh, rup anŭn hă. Kĭ anăn ta, kơ ñu ră ñu wai anŭn lah. Ƀuh kơ hlâo dih prăk mơ̆ ñu. Ta glaĭ pơ sang ta brơi prăk mơ̆ ñu, ta glaĭ mơ̆ng Mi, ta rŏh pơ anai ñu pah prăk ñu mơ̆. Ră rĭm mơnuih anŭn lĕ kơ mĭn leng brơi prăk kơ ñu ƀu lô dih brơi ƀiă mĭn. Sa tuh, sa tơm năng anŭn lah. Prăk mơ̆ jing. Kơ mĭn, sa čô kâo đơ̆ng dih yơh, anŭn ai tơm ƀiă, ƀiă anŭn. Kâo ƀu čang brơi lah anŭn. Tơma ƀing dih ayŏng adơi dơ̆ng, pơ plơi dih dơ̆ng, pha hĭ ñu, anŭn hă. Brơi hĭ ñu, anŭn. Brơi kơ săk hmâo prăk dah, anŭn kâo pha kơ ñu, đôč đač. Anŭn lah kâo ƀu čang brơi, anŭn yua kơ ñu, ñu nao mă tŏ kâo, nao čih anăn kâo pơ sah, anŭn hă. Tơdah kâo hơngah laih mơ̆n, anŭn hă. Yua kơ ñu nao tăt kâo dơ̆ng, anŭn, kâo đa. Jing lah, kâo huĭ anai ayŏng adơi dŏ pơ plơi dơ̆ng, gleh, anŭn hă. Ñu pă ñu pơ ih hiăp ak, ƀơi anai ñu hiăp hil tơ đưm dih. Kâo ƀu hmâo dŏ soi ôh, dŏ ƀiă đôč ñu čih, čih anăn kâo, ƀiă anŭn đĕ yơh anŭn đôč. Ƀơi kơ ră anai Việt Nam khŏm ñu ta hmâo duah anŭn yơh jing ñu duah čang ta pha ñu prăk anŭn. Khŏm čih anăn. Čih anăn kâo anŭn ƀuh kâo, kâo ră kâo jing mơnuih, hrup mơnuih Mi ta hmâo anŭn du lịch đôč, čih anăn đôč, ta hmâo hiư̆m thâo ta hmâo anŭn ƀă. Anŭn hă. Ta du lịch anŭn ƀă, thâo anŭn čih anăn ră. Ñu ƀu yap ôh ta mơnuih Mi anŭn, ta hmâo kâo, hmâo kâo jing mơnuih Mi laih hrup anŭn hă. Dah ta ră quốc tịch, ƀuh, kâo jing quốc tịch laih, quốc tịch Mi laih. Quốc tịch hiư̆m pă, đơ laĭ pơ dih ta čih anăn đôč. Đơ năng ôh. Anŭn ñu ră čang wai, wai čih laih. Ƀơi ñu sŏk kăn kâo du lịch laih, ta hmâo anŭn hă. Hiư̆m lĕ kâo čang đăm kơ plơi anai, ta mĭn đăm pơ Kon Tum, đang huyện anai, huyện dih, ta mĭn nhà trọ anai, yua ta hă. Yua hơget lĕ ñu dŏ yap kâo jing mơnuih. Mơnuih Việt Nam đôč, ta hmâo anŭn hă, ƀuh. Ñu dŏ ngă gleh ta đôč. Thâo krăn anai anai hlăm ñu brăm djă anai, đưm dih anai, dih anai, kơm thu ñu dŏ lô đôč, hă. Ƀơi tui ih ƀuh anai dah ih dlăng mơ̆ng ană ƀôn sang ta dŏ pơ Mi pơ ih dih, pơ ih pơkơnăl mơ̆ng thế giới anai, ñu Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu huĭ lưh mơ̆ng kơ ta, hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Hơdră kơ bruă ta krŭ anai yơh. Ñu glưh, ih năng pơ Việt Nam ta dih hă? Việt Nam ƀing Yuan Cộng sản ñu glưh mơ̆n ai ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Ih lăng phương hướng Yuan yơh črê lĕ hơdră ñu tui ñu đối xử hăng ană ƀôn sang ta anai. Ñu hmâo tồn tại mơ̆ hă, lŏn ala ñu hă. Hà Nội ñu hă, hiư̆m pă ta ƀuh, tui ih ƀuh. Kâo yơh, tơdah ƀing ană Jrai ba ta mă bruă sŭk sur, mă bruă hiam biă mơ̆ng Mi anŭn, yua dah anŭn hă. Ñu khŏm glưh yơh, yua dah anŭn hă, glưh yơh. Glưh yơh, anŭn bruă kơ ñu anŭn ƀu djơ̆ ƀuh kơ ră laih anŭn. Yua dah yua kơ ta khăp kơ Yuan, kơnuk kơna ñu, ta hơdip mơ̆ng ñu sui thŭn laih. Tơdah ñu hơdip hiam, ta ƀu hmâo ôh tơlơi răm rai hrup tui anai, đĕ plah preng. Yua kơ ñu hơdip ƀu hiam ñu kẻ thù đơi, ñu chia rẽ đơi, anŭn hă. Ñu čang pơdjai ta lu đơi, anŭn jing truh ră anai. Năng ai ƀing khua mua ta ñu dưi ră yơh, ƀing quốc hội Mi. Yua kơ mơi ƀu dưi dŏ kơ ñu ôh, anŭn hă. Kơ ñu ƀu thâo wai lăng mơi ôh, ƀă. Mơi khŏm tăč riêng yơh, rai mơi yơh, tự trị ƀôdah anŭn ly khai tui hla mơi pô, tơ hmâo anŭn mơi čang dŏ čan păn yơh, ƀă, anŭn. Yua kơ ñu ƀu thâo wai lăng ta. Ñu khŏm tơlơi hiăp mơi phara mơ̆n. Djơ̆ laih kơ ñu chia rẽ anai, ƀă. Kơ ñu chia rẽ anai, ñu ră mơi chia rẽ. Samơ̆ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp kơ brơi kơ mơi yơh, mơi hmâo pran jua laih anŭn chia rẽ kơ ñu, dơ̆ng brơi puh păr đĕ kơ ñu, đĕ laĭ pơ Hà Nội kơ ñu pô. Anŭn hă, ƀă, anŭn hă. Yơh, yơh. Kơ tui ră anai ta ƀuh lĕ anŭn, hơdră tui anŭn sem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp tui ih lăng phương hướng tổng thống Donald Trump tơngă bruă anai hăng cộng sản anai lĕ anŭn. Đảng cộng sản ñu tlưh arăng blah ñu hă. Ƀôdah ñu tlưh yua kơ ană ƀôn sang biểu tình mơ̆ng anai pơ anăp tui ih lăng. Ih ƀuh hiư̆m pă? Biểu tình anŭn, Yuan hải ngoại anŭn, dơ̆ng mơ̆ng hlâo dih dŭm thŭn, ră ruai čang biểu tình, biểu tình, kŏn hmâo biểu tình lĕ, ƀuh. Ñu ƀu anăm biểu tình ôh, yua dah anŭn cộng sản. Anŭn hă, tơlơi hiăp ñu hrup yua kơ ƀlŏr. Anŭn hă. Sa tơdah ñu ƀu ngă ôh bruă hơget ñu Cộng hòa anai, ñu dŏm ñu pơhiăp mơ̆ng čar Mi anai, ñu pơhiăp, ñu ƀu ngă ôh bruă anŭn. Jing Mi, jing arăng đĭ, tơ hmâo anŭn ƀuh, anŭn hă. Tơdah ñu ngă bruă dŏm ñu pơhiăp ñu, ñu ră ñu čang biểu tình, ñu biểu tình yơh, anŭn hă. Ñu ră ñu čang blah ñu đĭ yơh, tơ hmâo anŭn anŭn. Ñu đĭ blah, ñu đĭ sa čô ñu ôh, đảng Cộng hòa, tơ hmâo anŭn hă. Ñu kơ ră hăng hải ngoại anŭn, Cộng hòa hải ngoại. Ñu khŏm đĭ ba mơ̆ng Mi mơ̆n, anŭn hă. Găn ta anŭn ăt kar kaĭ mơ̆n kơ. Ta ăt čang, ta ƀu blah ôh anŭn tơlơi biểu tình, ta khŏm duah su anŭn mrăm phao ta mơ̆n. Ƀu hmâo ôh mrăm phao ăt duah su biểu tình dơ̆ng mơ̆n. Tơdah anŭn ƀu yua ôh anŭn dua mơta anŭn hiư̆m ta thâo dưi wĭt pơ Việt Nam. Hơdră hơget ta bruă, ta dưi wĭt pơ Việt Nam. Anŭn hă. Anai brơi kơ mơi wĭt yơh, tơdah ih ƀu brơi mơi mrăm phao. Anai, khŏm ba wĭt kơ mơi, ƀuh. Khŏm ba wĭt kơ mơi, mơi pơdơ̆ng ƀuh tơdah ƀing khua mua ta ñu hmâo tơlơi thâo. Ih năng hlăk anai, arăng tŭ juă ngă gleh ta, ƀuh. Arăng pơdjai anai, pơdjai adih, amăng sang hră ta. Anăm brơi ôh ană Jrai ƀai ta, ƀuh. Anăm hrăm hră ta, čư Yuan ta, mơi ƀu čang čư Yuan ta. Anai čư Rơđê mơi pô hmâo laih, anŭn hă? Anai, kâo ngă thơi, ba wĭt kâo, kâo ngă thơi, ngă anai sang hră kâo mơ̆n anŭn ƀuh. Đa ngă khua pơtô, jing hĭ nai pơtô yơh, sang hră yơh, anŭn hă, ƀuh. Đa khua sang yang thơi čư Jrai ta laih, anŭn hă? Ngă yơh nai pơtô, anŭn hă? Tơ hrăm yơh tơlơi kơ drơi pô, anŭn tơ hmâo anŭn hơta pô. Anŭn lah. Anŭn sut lĕ, yơh dah sut lĕ Yuan yơh, anŭn čư trưng jih, jih anŭn čơreh, jih teh čăm, laih anŭn hrăm hră anŭn lu kơ teh pơkŏh, pơdjai ană Jrai ƀai mă ƀơi đôč tơ hmâo anŭn ƀơi. Anŭn lah. Anŭn brơi kơ mơi, anŭn mơi ƀu čang dah čư Jrai, čư Yuan jih. Mơi anŭn ba wĭt kâo, anŭn hă. Tơdah ñu ba wĭt kâo kơ kă, mă đôč tơdah Mi ñu ba wĭt kâo, kâo dơ̆ng sang hră anŭn, kâo thâo tơ ƀuh, kâo thâo blang tơ anŭn yơh, tơ mơ̆n anŭn ƀuh. Anŭn lah. Anŭn tơdah khua ta ngă tơ anŭn ƀuh. Wĭt yơh anŭn, anŭn ai ƀuh. Anŭn yơh khua ƀu ngă đôč anŭn, anŭn kơ khua ƀu khĭn hiăp anŭn ƀuh, anŭn hă. Huĭ kơ Yuan đôč đôč. Tơdah brơi kâo, kâo wĭt mơtam, anŭn lah. Kâo tơña tơ anŭn lah. Tơña brơi kâo wĭt yơh, pơdơ̆ng anŭn. Pơpŭ đơi Yuan yơh, anai sang hră ñu anai. Mơi ƀu čang ta. Mơi srăng pơpăk sang hră mơi pô. Anai. Yua dah anai, NATO dah, Liên Hiệp Quốc thâo rai yơh pơdơ̆ng sang hră mơi. Laih anŭn brơi mơi, yua dah anai ñu, yua dah hmâo kơ dah grăng kơnăm anŭn pơdơ̆ng sang hră ta pô, pô sang hră kơ Yuan anŭn pơglưh lĕ abih yơh, anŭn ƀuh, anŭn hă. Anŭn lah. Anŭn yơh dah bră kâo pơmĭn, anŭn lah. Anŭn yơh ta hmâo wĭt yơh, ta hmâo dŏ yơh, ñu čơreh ta, ñu pơblah ta, ta ƀu tĭn yơh, ƀuh, anŭn hă. Anŭn, anŭn mă bruă ta, anai dŏ anai, nŏng đĕ nao, đĕ rai, anŭn rai. Kơ anai, čơreh anai pul anai, pul anai, ƀu čang djru pul dih prăk, pul dih, ƀu čang djru pul dih prăk. Kơ hiư̆m thâo jing. Kơ dah abih, pul anai tŏ tŏ prăk sa lan, anŭn hă. Anŭn lah. Ñu tŭ djru kơ ih ƀuh. Ih tơnap tap arăng mă krư̆ ih mă. 100 čô, ƀôdah 10 čô. 10 čô, 10 ƀô̆, 10 triệu, tơ mơ̆n anŭn hă. Ƀôdah 100 triệu. Sa pul kâo hiư̆m kâo dŏ năm tui. Kâo mă pul anai pul dih. Anŭn hă. Ñu mơ̆ yơh prăk lu kâo dưi mă kâo kơ ih. Anŭn hă. Pơ plơi ta kar kaĭ ƀuh dah abih bang pul ta anŭn ƀuh ta kơ nao hĭ sa plơi, sa jơlan anŭn prăk ta pơyơr anih ƀuh. Jing ta dưi pơkra yơh sang hră, tơ mơ̆n anŭn hă ƀuh. Dưi pơkra sang hră ta pô, sang adai ta pô, laih anŭn ta đĭ pơdơ̆ng yơh anŭn, anŭn hă. Anŭn ta đĭ pơdơ̆ng anŭn mơ̆n, Yuan, đang, ta ƀu nao hơbĭt mơ̆ng Yuan ta, yua kơ ñu, ta ƀu čang ta čư Yuan, anŭn hă. Čư mơi pô yơh anai, anŭn hă, jih hrăm, čang hrăm, hrăm čư mơi. Ƀă. Mơi jing mơ̆ng jih anai jing dua boh čar laih anŭn. Mơnuih phara mơnuih yơh anŭn hă. Jing dŏ mơi hrăm čư mơi, jing tăng tĕ lĕ pô jih pô dih, jing lĕ hrăm tơlơi hơdip pô jih pô. Anŭn hă. Anŭn lah, anŭn lah. Mă bruă lah đi čar ƀing khua mua ta ngă anŭn lah. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lu ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ pơ Thái đưm đă hlâo. Yua hơget ñu ƀu khĭn hiăp ôh hăng Yuan, hiăp dơ̆ng ta ñu thâo. Pơ hiăp hăng Yuan ñu huĭ hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai yơh. Anai hil dơ̆ng ta, hil dơ̆ng ta hăng Yuan ƀu khĭn hil hăng Yuan hiư̆m pă lĕ. Anai jing mơnuih ană Jrai ƀai ta anŭn kră. Hiư̆m, yua dah ñu hrup ñu ƀu khăp ôh ñu pô, ñu khăp arăng. Mơ̆n anŭn hă. Anŭn hă. Hrup ñu ƀu thâo. Năng ta dŏ pơ plơi dih. Tơdah kâo pơteh mơ̆ng Yuan. Ñu ƀu gum kâo, ñu gum Yuan. Mơ̆n anŭn hă. Anŭn hă. Pơ anai kơ hiư̆m. Tui anŭn lah. Ih năng, tơdah ñu gum Yuan, mơ̆n Yuan ñu pơteh mơ̆ng ta. Ñu gum dua gŏp ñu pô lah. Anŭn ta hiư̆m thâo năm dơ̆ng lĕ. Hiư̆m thâo dưi. Anŭn hă. Tơdah Jrai krah, Jrai Čreo, Jrai Hrap, Jrai Rơđê, tơ mơ̆n anŭn hă. Ñu krah ta ƀuh laih anŭn Yuan, ñu pơteh mơ̆ng Yuan. Ta khŏm nao gum Jrai ta pô anŭn hă. Anŭn gơ̆ sa mơak ta. Anŭn kơ nao gum Yuan dơ̆ng hiư̆m lĕ. Tơdah anŭn ƀuh Yuan, tơdah anŭn, kâo ƀu thâo krăn ôh, tơlơi sah hơget, kâo khŏm mĭn sah gơ̆p, sah pơjih anŭn kâo taih gum yơh, gơ̆p mơi anai kâo mĭn ñu djơ̆ anŭn. Ta thâo krăn kơ anŭn tơdah hrup ta mĭn tơdah anŭn gơ̆p ta hmâo tơlơi sah mơ̆ng ñu anŭn hă. Ta kơ taih yơh anŭn hă, taih, yua kơ taih djơ̆, tơhmâo anŭn kâo ngĭ mĭn gơ̆p kâo djơ̆, tơhmâo anŭn ƀuh. Anŭn biă anŭn. Yua kơ ñu anŭn ƀu mĭn tơ anŭn, ƀu čang gum, pơ anai kơ rơkai mơ̆n ƀuh. Mơ̆ng ta hiăp djơ̆ kơ Yuan, tơnăng kơ ñu khăp kơ Yuan ƀuh. Ñu mă hil ta dơ̆ng. Ñu hil ta dơ̆ng ƀuh. Ñu hil kơ, yua hơget lĕ. Tơnăng ñu mă bruă hĭ công ty nao, bơbĭt mơ̆ng Yuan, anŭn hă, ñu hil hĭ ta, anŭn hă. Mă bruă tơkâo ngăn, anŭn hă, ƀuh, lu mơnuih bruă tơkâo ngăn tơ anŭn hă. Ñu ƀu thâo krăn ôh Yuan ngă prŭng pơrai lĕ ta, tơhmâo anŭn. Brơi abih bang ta nao mă bruă nao. Wơr bĭt yơh kơ nao mă bruă công ty. Công ty lĕ jing hmâo tơlơi gŭ bảo hiểm gơ̆t ta hmâo đu, anŭn tôm, anŭn hă. Bơ bruă nao lĕ jing ta hmâo hơtŏ prăk, lĕ nao bảo hiểm ta ƀu hmâo, anŭn ƀuh. Kơ nao prăk anŭn yơh ta hăn hing ang ta hmâo prăk, anŭn hă. Ta wơr bĭt yơh nao plơi pla ta, anŭn hă. Kăn rơnăm rơjuh nao bruă tơhmâo anŭn, anŭn tơhmâo anŭn, anŭn hă. Hăn pơjuăt hĭ, pơjŭk hĭ mơ̆ng Yuan, anŭn hă, ang yơh, anŭn hă. Anŭn hmâo prăk leh, anŭn ƀu čang bruă ta, yua kơ công ty ƀu kŏn kŏn, anŭn. Ih năng nao anih nao čar pơ anai. Ƀing arăng rai hlâo. Leng nao pơ nao. Gah đại học nao pơ nao, gah nao pơ tơkâo soh đôč tơhmâo anŭn ƀuh. Tơkâo anŭn, rơngă tơkâo anŭn brơi mơnuih ƀu thâo čư hrup kâo anai. Ƀu hmâo hrăm hră hrup kâo anai, nao ngă hĭ nao, anŭn ôh djơ̆, anŭn. Bơ nao đại học leh anŭn, ta tăng tŏ yua nao mă bruă anŭn, thầy cô đa ngă lawyer anai, tơ anai công ty anai, office dih, lŏm bruă anŭn. Anŭn ƀu hmâo, anŭn leng đĕ jih lĕ pơ nao, anŭn pơ tơkâo dih, anŭn hă. Yuan ñu hrup anŭn ñu ƀuh yơh hơdră anŭn hrup yơh kơ Yuan ñu plư leh, anŭn ƀuh. Anŭn leh. Anŭn leh ta ră yơh, ñu hyu yơh. Gơ̆n yơh kơ hiăp. Mơ̆ kơ anai. Dŏ ngă ƀĕ. Ƀơ̆n dŏ ƀơ̆n hăng ta hiăp, dŏ ruă ruai ayŏng adơi anŭn lah. Hiăp tơ mơ̆ anai leh. Anai. Kiăng yơh. Gơmŭt mơ̆ng kreh hrơi anai lah gơmŭt lah. Hơ, mŭt mơ̆ng kreh, mŭt dŭm 14 giờ mơ̆ng kreh, dŭm 6 giờ mơ̆ng kreh mŭt lah. Mơ̆ng ôh, mơ̆ng kâo ngĭ ngĭ gơ̆t, mơ̆ng arăng kơ anai, anai leh. Anai kâo pơit biên lai mă samba ƀuh mă brơi kâo brơi lăng pih yơh. Tơlơi nah, ñu đing anŭn kâo lĕ. Anŭn yơh. Anai kơ hmâo đa hmâo hră bằng chứng biên lai đàng hoàng ră pơit ƀuh kâo lĕ, ƀuh yơh kâo lĕ. Tleh lah kơ anai. Tơdang Đêga ta anŭn tleh mơ̆ črê, pơ Mi mơsĕ, pơ Thái mơsĕ lah. Lah, kơ hmâo čuê anŭn, anŭn yơh. Ok, ok, bơni lu ƀai kơ anai. Ruai pơ Thái anai ñu Facebook yơh ah. Anŭn ta ruai kơ ană ƀôn sang ta ñu pha kơ tơlơi thâo hluh, pha tơlơi mĭn mơ̆ng đưm đơ mă pơ Việt Nam truh pơ Mi dih, đuaĭ pơ dŏ Việt Nam huĭ kơ Yuan, anŭn nao pơ Mi dih huĭ kơ Yuan, mơ̆n kơ ƀu thâo. Anai črê pê ta hiư̆m anŭn. Pơ nao pơ Mi dih Yuan, nao pơ Mi mă bruă Mi mơ̆n. Pơ ta nao pơ Mi mơ̆n mă bruă Yuan dong. Yua hơget anŭn. Ih pơmĭn lah yơh. Yua dah, anŭn anai ta mă krah gleh ta hmâo tơlơi kơtoh gum gŏp anŭn, yua ñu dah hmâo Yuan, Yuan kơ ñu, ñu hiăp pơčut pơčao ta anŭn, yua dah ta ƀu hmâo tơlơi mĭn hlăm ƀu thâo săng anŭn, jing ta lĕ ñu mơtam anŭn hă. Kơ ñu anŭn thâo, ƀuh anŭn ta ră anŭn, tơnăng kơ ñu sat, kơ ñu thâo djru, anŭn ta ngŏ hĭ ană ñu djru, ñu gum ta, ta hmâo anŭn hă. Tui anŭn hă. Lĕ, ƀơi anăp ñu djru, ñu gum yơh jing ană tơlơi ñu pran, tơlơi hơdip ta, ta hmâo anŭn hă. Anŭn hă, ñu duah su anŭn hă. Anŭn yơh ană tơlơi rơgơi kơ ñu. Tơdah anŭn, ta thâo, ta thâo čang, thâo tơlơi hơdip ta pô. Ñu djru hiam mơ̆n, ñu gum djru hiam mơ̆n. Samơ̆ ñu bruă ñu, bruă ñu, bruă kâo, bruă kâo. Tơhmô anŭn hă? Anŭn tơlơi ta hơdip tui anŭn, ta anăm čă tui hiam, lĕ abih ñu pran jua ta kơ glô mĭn ta pô ñu. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Rĭm mơnuih ta lĕ kơ tui anŭn sa đôč, sa ta duah su tơlơi hơdip ta. Yua dah, tơdah ta thâo. Ta dưi djru kơ ñu mơ̆n, tơdah ta čang hmâo. Tơhmô anŭn hă, tơdah ta prŏng. Ta djru kơ ñu, anŏ hơget ta čang djru, tơdah ta hơget ta čang duah su tơlơi hơget ñu, ta hmâo yua mơ̆ng ñu djru ta dơ̆ng, tơhmô anŭn hă. Ta khŏm ngă mơ̆n. Samơ̆ anăm lĕ anŭn hă. Anŭn ta kâo ƀuh ană ƀôn sang ta mơ̆ng đơ abih anŭn, ta ngă kơtang dăng ană ƀôn sang ta đôč, ƀơi hăng Yuan ƀơi hăng rŏh ƀu khĭn ôh. Anŭn ta tŭ lĕ luh arăng nao. Hơnai ih ƀuh mĕt wa khua mơduôn ta tŭ ƀơi Mi tơ hơnai. Ta mĭn đơi tơ ñu yơh ta thâo kơnang. Tơ ñu thâo kơnang, thâo čang. Pơ tơ ñu nao huĭ hĭ Yuan, kơ Yuan ñu ta khĭn grong hăng ñu. Ta grong lĕ ñu lĕ ta mơgao tơ ñu, anai yơh. Ta ñi kơ Yuan ñu lĕ lui wĕ ñi kơ Yuan ngă kơ ta kơtang kơ ta. Pơ ta ih lăng ñu đa 50 thŭn, đa 60 thŭn ƀiă sa djai lĕ anŭn. Ta huĭ kơ Yuan dơ̆ng mơ̆, hơpin ta sa djai ta huĭ kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn kâo ƀuh ană Jrai ta tleh mơ̆ yơh, tơlơi ruai kơ ană, tơlơi kơnuih ană ƀôn sang, Đê kar kaĭ, Jrai kar kaĭ, Bahnar kar kaĭ, hơluă ñu yơh. Brơi Yuan git ñu tŭ, năng wơ̆t Đêga ta git, năng gŭt lĕ ƀơ̆ng prăk, ñu lĕ mơgao, ñu lĕ. Pơ Yuan git ñu thŭn brâo anai, anai Yuan git ñu, yă, wơ̆ng, wơ̆ng, anai Yuan. Git ñu. Anŭn kâo tleh mơ̆n ta ruai ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta git dơ̆ng ta gŭt ôh, ta ñu lĕ mơgao, ñu lĕ ƀrưh, ñu lĕ. Sơdai wê tha. Pơ Yuan đai brâo anai lĕ wê ta hmâo ôh. Anŭn yua dah tơlơi mĭn ta, ta ƀu thâo krăn ôh mơnuih ta mơ̆ng pŏk ta, yua dah ta pô, hă ƀuh. Ta ƀu thâo krăn ôh ta pô, mơ̆ng pŏk ta rai, mơ̆ng pŏk ta tơkeng rai, tơhmô anŭn hă. Ta rai mơ̆ng čar Việt Nam, tơhmô anai, čar Việt Nam, mơ̆ng čar Đêga, kăn ta mơnuih Đêga, thâo mơnuih Jrai, thâo mơnuih Đê, anŭn tơhmô anŭn hă. Ta thâo krăn ta pô, anŭn kơ ta mă bruă ta pô. Anŭn hrup, ih thâo krăn, ih anŭn mơnuih Đêga, rai Việt Nam, kơ ană Việt Nam hă, tơhmô ană Yuan hă, tơhmô anŭn hă. Hiư̆m thâo lĕ anŭn hă. Ta khŏm ƀơ hrup tơdah ta ră ruai kơ Ơi Adai ƀiă ƀuh. Ƀơ anŭn tơdah anŭn mơ̆ng Ơi Adai anŭn. Hrup čar Đêga anŭn, hrup pơ Ơi Adai rơngit, čar Đêga. Ƀơ ta tăng nao pơ Ơi Adai kơ anŭn ta ƀu bruă anŭn, hiư̆m ta thâo nao pơ Ơi Adai lĕ. Anŭn yơh. Anŭn ƀơ ih ta tăng hmâo tơlơi rơngai, ta tăng laĭ pơ čar ta, ta ƀu bruă anŭn, hiư̆m ta thâo hmâo laĭ pơ čar ta. Ta djai kơ ta tăn ñu tăng anai, tăng lăn, tăng ôh, ta anai lĕ. Anŭn jing tơlơi soh ta anŭn, jing dŏ pơ phui dih yơh. Tơhmô anŭn hă. Ƀơ anŭn, anŭn lĕ. Ƀơ ta mă bruă Ơi Adai, ta čang, ta bruă Ơi Adai, ta čang bơngăt ta dŏ bĭt mơ̆ng Ơi Adai dih. Tơhmô anŭn hă. Ƀơ hiư̆m anŭn ta ƀu bruă, bruă čang ƀă bruă hiam, čang ƀă bruă djơ̆, bơngăt ta đĭ pơdih. Pơ anai ta, čar ta pơ Việt Nam dih, čar Đêga ta, tơhmô anŭn hă. Mơnuih Đêga ta, ană Jrai ƀai ta. Ta mă bruă yơh, djru yơh, dôm djru kơ prăk kăk hơget ta hmâo, anăm ƀlŏng bơngăt ôh, amăng rŏng lŏn tơnah anai. Djru wơ̆t dôm prăk kăk ta hmâo, djru ană plơi pla, tơring ta, ană, anŭn ta hmâo tơlơi rơngai tơdơi kơ ta laĭ pơdih hmâo tơlơi rơngai yơh, ƀuh. Hmâo tơlơi rơngai yơh jing, bơngăt ta hiam yơh, dŏ yơh amăng plơi ta. Ƀơ Yêsu hơget ta laĭ ƀơi plơi ñu dih lĕ, anŭn hă. Yêsu đĭ laĭ ƀơi ta, sa ƀu čang đĭ laĭ ƀơi plơi ta. Anŭn hă. Anŭn, mơ̆n laĭ ƀơi plơi, jing bơngăt ta hiam yơh ta truh ƀơi plơi ta. Bơngăt hiam čai rơli dơ̆ng anai ƀơi lah. Anŭn hă. Hai, hai, lĕ djơ̆ yơh. Ih, pơmôtô lĕ djơ̆ yơh. Lĕ đaŏ Ơi Adai, ƀu ngă tui ƀơi Ơi Adai, ih, ta nao ƀơi Ơi Adai anai yơh. Anŭn ngă ƀă lĕ čar ƀu mă bruă kơ ƀôn sang, ih, thâo pŏk lĕ lŏn čar Ơi Adai anai yơh. Anŭn ƀă kơ ră ƀing khua pơmôtô đôč, khua đi čar, khua pơmôtô, ñu ƀu thâo hluh, anŭn jing ră anai ƀu dŏ. Ră tơpŭk kơ ñu ƀu thâo, anŭn ƀu laĭ anŭn hă. Ôkê, ayŏng bơni ih lu, ayŏng anai 23 mơnit lĕ ayŏng ah. Lu, lu, lu. Mơ̆ng ta ruai ayŏng adơi tơdang yơh hă.